Adong dope annon, Amang. PBB, annon PBB. Baru dongan ale-ale na sian Sungai Rotan. Jadi tarsongon on saotik, Amang, Inang. Nangkiningan nunga sampe ro Kapolsek manang dohot kepala desa tu tempat on. Molo boi hita nian marsiantusan ma hita di ari-ari naeng ro di angka ulaon. Molo jam 12, stop ma hita. Molo songon on tongkin nai, dipageleng ma mikna. Paduahon, protokol kesehatan, i ma na diwajibhon nangkiningan sian Kapolsek. Jadi asa marningot hita ma di angka ulaonta, unang marlas ni roha hita di saonari, marsogot hita gabe marhutu. Asa totop hita marlas ni roha ala ni zaman ni penyakit ni dunia on. Tarsongon i ma boa-boa di hita saluhutna, hita halak Batak manang na saluhutna hita saparadaton. Gabe ma jala horas. Emma tutu. Gabe. Emma tutu. Jadi, asa unang tapaleleng-leleng be gabusan, Amang. Gabe, gabe, Amang, gabe. Mauliate ma di Tuhanta, jala mauliate ma di Tuhanta. Suang songon i tu hamu hasuhuton. Dibereng hami denggan do ulaon on. Mauliate ma. Dison hami ro do kumpulan ni PBB Pararap sekitarna. Hami, otik manang na so sadia. Nga pe na sahat nami on tu hamu amang hasuhuton nami. Las rohamu laho manjalo on, pangoluan nami. Asa dohot hamu muse laho mendukung ni Pemuda Batak Bersatu na adong di Kecamatan Pararap on, na tapajongjong. Tarsongon i ma pangoluan nami. Gabe, Amang, gabe. Amang parmusik nami. Gabe. Hami ndang leleng-leleng, holan dua hali do hami mangido. Mangingot waktu dohot situasi. Jadi pangidoan nami, baen ma jo amang tortor nami jo, si Birong-birong i, baen jo, baen jo. Jadi, mauliate ma, bah. Songon na tong musik na songon nami. Parmusik nami. Sebelum pabagi roha hami, asa atap di studio. Baen ma jolo bani sandi nai. Na sosok tu hami. Baen jo. Jalo, jalo. Jalo, jalo. Asik, asik. Sian na tujuan ni huta, stop. Wah, amang, hasuhuton nami. Gabe, gabe, amang. Langsung nama, pangidoan nami, Mang Nabado. Mauliate ma di hamuna rombongan PBB, Pemuda Batak Bersatu. Sai anggiat ma amang, lam ditambai Tuhanta di hamu angka bisuk, dilehon angka hapistaron, asa adong hamu tongtong laho mangarahon di angka hita halak Batak naeng gabe sada punguan na balga jala punguan sitiruon tu joloan ni ari on. Jadi suang songon i ma amang na pinasahatmuna silua tu hami bona suhut. Saluhutna i amang ndang tarbalos hami i tu hamuna. Holan hata mauliate do na boi tarpatupa hami tu hamuna, hamu angka dongan pemuda manang PBB, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimu. Asa jumpang ma antong songon nidok ni natuatua, asa bagot do inna na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hamu na pasahathon silua tu hami, tu gandana ma nang di hamu na mangalean. Boti ma hami sian bona suhut tu hamuna rombongan pemuda manang PBB. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma tutu di amang hasuhuton. Nangkin na hudokkon hami, on ma rombongan nami Kecamatan Peranap dan sekitarna. Molo pangidoan nami nian tu joloan ni ari on, asa sude hita nian rap mendukung. Unang pola na manongtong hita nian, i ma pangidoan nami. Gabe ma amang, gabe. Asa boi gabe denggan tu ari angka naeng mangihut. Gabe ma. Amang parmusik nami. Baen ma asa hata ni tu si Dede. Terpaksa ma. Pasahat hami ma muse partingkian on tu hamu.